بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي دبر كيستي درسي عقيدة كدبر كيستي وان نيان تاتي في أكاتا إسين هجت أثرتو وجلال دوبا كيتآن مو هجي أن إكيسا أعمال قلب إيقو قدا كيسا نيتي آني توبة لله إن شاء الله تعالى. دوبا وان توبا ودون دبني قبطي وان نيا كدبر كيستي وان قباب دوي كوان نياتي ترر ورا حالة ورا مخلصتوتا ورم إخلاصا هجي ربي هجي طاعة هجته كان صدركا سديتكاين كوني قرتني صدركا نموتين متان إسان أكاتان إسان ربي قلبي إساني أنن إساني رراتون اتلالمون جتشودا كنس مال جداني نمني طاعة هجتو كان سوابا أرغتشوف يوكا إبدا صدعف هجتو كوني كإرغا ديانو جدان كإتآنو كغرتني جدو غليسا نما ونن هجت كوني سوابا بربادو في اللي ibidda jalaa ba'uufillee caalaa sunillee oduma jiru caalaa ani shukrii rabbii kiyyaa waan inni karaa kanarra na kaayeef nicmaa rabbii kiyyaa ka inni narratti qanani'e kana inni naan qananiise kana daangaa ga'uu kan dandeenye kana shukrii isaatii fi hojjadhaa jechaan qalbii isaa kamootu yoo taate kuni wasaxaa jedhanuma kasan caalu jira صدركان إسا كان أولي تجر سونس كم يو جنة سبحان الله ربي سبحانه وتعالى نموتي كرا كم أددان قرأ نما قرتي هجين إسا جاللا في قدن ربي تيف ملي وان براهن أرقني مرتبة صديقين جل ما كنا مرتبة صديقين أكاسي أددان كايني نموتين كني ربي براتي سبحانه وتعالى صدركان إساني أكنت أددان جر أكو بيكمو أبو بكر الصديق صدر كان إساكا صديق جل أمي مكان إسال لي كان بيكميف صدر كما يادا كناتي جتشودا أكاتا إني ربي سبحانه إبادة اتنقلوا في قلبي نسا ربي التهدمتون أكو بيكمو هندا أولي كان في يعني عائشان قافة رسول ربي صلاة جسو وجلانيني جناني barabbaan kiyya dandaheetinin yoo salaatatti seenuu nama dandahee nama fundura dhaabbatuu miti akkaataan inni itti rabbiin fundura dhaabbatu jettee haga qalbiin isii rifattuuf takka haga isiin immoo akka malee qalbiin isii nama fundura dhaabbatee salaatuun yani namni isa duuba yoo dhaabbate akkaataan inni itti ta'u itti ulfaannaan رسول ربي لا تولي إنه ما نحصلات شيء يجعل عند ركين قدان يصير إصرار توتر تيجي ما لي في جنان أكاتن إن ربي فندر الأبات وأكاتن مكون أداته الركعة كيجي شولا هذا نمني برا يور أباتو قرتني يور برا أباتو كذا إن صلاته جسمي نساكوري أكمله صدار ربي ترى سجوا الركعة كي قرول قراء ساكن ستة أجا إنجز تجري شولا دوبا حال مخلصتوتا تكوني ورم ربي في هجتشو كيست صدركا مخلصتوتا قيانتو أكلا صدركا سديه الله لما نيجتشو قرو هندو كرا برباتشي سالا كرا جتشو نمني توكو سوابا في بربادو إبدا جلابو في بادان دلقين جتش أمت أساسا كون ربي سبحانه وتعالى كرا ونطاعة كرا قول إف وملمان كان لكن نموتيتو كرا عبادة قبتي أديم سكيستي صدر كان إساني كربي قلبي إساني هدمو ولت على جتشا أدت دبتشو وانبرباتشي سيف أكيني جتشا دوبا غرا توباتي تيو دي بنو برينكين توبا جتشون غرا ربي دي بقولا مال الرا معصير كرا
xaa'aa irraa bayee gabrichi yoo macsiyaa hojjate yooka otoon hojjetinu tawbaan barbaachisaadha. maali jennaan haalli gabrichaa yooma hunda mucarrad lilmacsiya وهديناه النجدين ما إلمونا ما كان ربين حال لمان كرا لمان يجو فدي عبادة هجتشوتي فدي معصية هجتشوتي أني ساك قلب حال ساكي سجل جتشا كنافو نمو نجا ينبو كنرى قال ربي ديبو انجز مرا برباتشي سارا معصية وفي بيكو باتو التوبة واجبة على الدوام والوقوع في الذنب من طبع الإنسان مالي معصيتي كفون طبعي المينمات رسول ربي عليه الصلاة والسلام كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون أكنوا ممو حديث صحيحة قرتني مسلم كيستي ارقم ربي وانجلا لو لم تذنبوا أوتوبر اسن كمعصيان هجنتاتي ربي اسن ديمسيسيتني إنما معصية هجتي ربي استغفار قلو ربي أرارم ربي كرأت في دا بيتوي ربي أرارم كرأتشو كنا أرارم ربي كرأتشو أرارم ربي كم ربي سبحانه وتعالى نبي ربي توما الجلين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا قال ربي ديبون أرارم إسكال أجون معصياه هجتشتي هندم وقت مر حتى أدو معصياه في التنبيكيني أكا نبي ربي عليه الصلاة والسلام كان يستغفر الله ويتوب إليه قلتني وقت تكو كيست أكثر من 100 مرة حتى في اليوم من 100 مرة دي إباج على استغفار أقول أنقيان مالكن معصية هجتني رسول لا هو معصوم وجر ربي سبحانه وتعالى إسان تيسيتمان إسان أمي أصلا وجرت يندم معصية كان وجينو وهو خير المستغفرين نما استغفار أقول كاك إسان هجو دوبا أتشبودا ذكري لساني رب اغفر لي وارحمني وتوب علي يمكن جزي مرة أفاني ساني تنبوجة عشان مال إني جنان ربي تؤججه قافة عين تنبوته طبعا أكما ابن عباس جري إشارة قرتني أجل لساني دياتشوتي كان الركاكي استغفار قدسو تران كنافو نمني توكو قال ربي ديبؤون أرارم ربي كرأتشون وقت بمرا برباتشي سارا إبادان قدون كقلبي كيسا توكو توبا راجتشورا دوبا يا أبليان كيا نمني عبادة نمني توبا كان وني برباتشي سوف معصيات تبؤون إسا وقت مرا هم لا جن مال جنان إبليس إيقاقافة أرضي تنتقبوئي إلمونا ما وجين نما كرر لا دبسوف haga dandeetti cifraa ofii godhuudhaaf halkanii guyyaa hojjeta duuba maal jedhan ibliis bara yaani ilma namaa kana karaa hedduun gara ofii deebisuudhaaf halkanii guyyaa hojjeta kana keessaa mahaxxaa yookaan immoo firmaataa torbatu jira ka inni akka malee itti fayyadamee karaarraa gabricha karaa rabbii irraa gara karaa ofiitti ittiin deebisuun irra hamaan mahaxxaan guddoon ta inni yoo dandahe itti awwala xiyyeeffatu akka inni shirkii godhu hujii isaa kana ikhlaasa dhabee rabbiif ka godhu kana ka biraa itti makee hujiin isaa akka jalaa badu godhu itti xiyyeeffata yoo kanaan dadhabe hujii sunnaa irraa ka maqe karaa bid'aa itti fakkeessuutiin bid'aa itti bareechisuutiin akka inni nabiin hin takattalle godhu karaa isaaniitiif karaa sahabaa irraa akka inni badee karaa hawaatii fi gartanii jechootaa fi laalcha adda addaa ka gartee bid'aa akka inni jala deemu itti tolchocha karaa sunnaa itti ulfeesseet karaa bid'aa itti babbareecha karaa kanaan argachuu karaan sadaffaa yoo kana dadhabee
inni karaa sunnaatii fi karaa bid'aa irraa fagaatee nama sunnaallee eegatee booda wan inni itti xiyyeeffatu hojii maasiyaa gurguddaa kabaa'iraa itti babbareechuudhaan akka inni wanjalatti kufu godhu. Yoo kanarraa kan inni uf eegu ta'e hoo achirraallee dadhabu sagaa'irallee taatu. Maasiyaa xixiqqoollee taatu akka irraan qulqulloofne godhaa jedhe. Shanaffaan yoo kana dadhabe hojii halaalaa kana hojii mubaahaa ni beeytanii hojii rabbiin halaala godhe kana akka inni baay'isu godha. Itti baay'isa. Ziinaa kana jaalala duniyaa kana itti oofeetiin kanuma akka inni baay'isu. Namni waan kana baay'ise waanuma halaalaa kana namni baay'ise deemee makruuhaatatti seenaa makruuhaata namni baay'ise maasiyatti seenuun oolu jechaadhaaf. Yoo karaa kanaan dadhabe hoo xaa'ama inni hojjetu kana maal godha hojii gaggaarii sawaaba gurguddaa qaban dhiisee hojii xixiqqoo itti fafakkeessa. Hojii fadlii qabu ka sawaaba gurguddaa qaburraa karaa irra jallise jecha. Yoo kanaan dadhabe hoo ka irraa boodaa jechuudha. Khalaas nama kana silaa dadhabe haga danda'een shayaaxiina insiitiif jinnii waswaasa itti gallakkisee irraa gala jedhe. Maxxaa yookaan immoo firmaataa kana hundaanuu itti bobba'a jechuudha. Akkuma danda'een. Nama karaa kana hundaanuu karaa seensifatu yoo argate hin dhiisu jechuudha. Maasiyaan akkuma beekamu obboleeyyan kiyya aqsaama qabdi akkuma beekamu kabaa'ira jedhama. Kabaa'ira jechaan maasiyaa gurguddoo ka tawbaa malee hin haqamne ka jennu malkanni isii maali jennaan hiya maa warada fiiha haddun fi duniyaa yoo duniyaa irratti ciqaabni isaa akkuma gartanii namni yoo hate harki isaa muramuu yoo immoo zinaa godhee ka muhsan yoo tahe ajjeeffamuu yoo immoo nama gartanii azubi inni ka ta'e nama fudhii yoo ka ta'e waggaa tokko kararraa biyyaa fageeffamee marraa 100 garafamuu wanni akkanaa kun gartanii ka qixaatii duniyaa irratti qabu yoo ta'e maasiyaan kuni maasiyaa gurguddaa ta'utu beekamaa jedhe kabaa'ira irraa ta'uun yoo qixaatii qabe duniyaa irratti qabaate. Ow ghadabun yookaan immoo dallansuun rabbii isarratti haa bu'u jechaa yoo jiraate. Yaani kunillee malkata maasiyaan tun guddoo ta'uuti. Ow la'natun ow nafyu iimaan yookaan immoo ka abaarsi irra jiru yoo ta'e yookaan immoo ka iimaanni leeysa minnaa jedha rasuul alayhi salaatu wassalaam iimaana hin qabu namni tokko yoo jedhamu ka jedhamu ta'e yookaan immoo ka rasuul irraa qulqullaa'e yoo ta'e. Namni wanni akkanaa kun malkata maasiyaan tun maasiyaa kabaa'ira irraa ta'uuti. Duuba ka itti aanu sagaa'ira xixiqqaa jechuudha. Wahiya maa duuna daalika waan achii gadiiti. Asbaabni xixiqqoon tun immoo kabaa'ira itti taatun illee ni jira. Hojiin wanjala xixiqqoon ka ofii malkata ammareef dubbanne ka kabaa'iraa kana hin qabne yoo taate isiinuu gara kabaa'iraatitti sadarkaa itti ol guddattutu jiraa jennaan sun maali jennaan al-israar. Hojii maasiyaa xixiqqaa kana yoo dawaamaan waqtuma mara israara ta'eetiin ka hojjetu ta'e ka irraa hin deebine ta'e sadarkaa kabaa'iraatitti ol fuudhamti jedhan. Yoo ka tuffatu yoo ta'e maasiyaa ta'uu isii tana ka xiqqeeffatu yoo ta'e jechuudha. Namni tokko wanjala yoo hojjetu maasiyaa kana haraama ta'uu waan rabbiin dallansiisu ta'uu amanuunu mataan isaa alaamaa iimaanaati. Yoo immoo ka waan qallaalitti laaftahu ta'e yoo ka tuffatu ta'e kunuu mataan isaa dhibee onneetitti malkataa jechuudha. أو احتقارها أو افتخار بالظفر بها أو المجاهرة بفعلها يوكا إثي تفتشو يوكا مو إيغا دلق بودا مو إتين أفرادو يوكا وان سلام معصيانا من هندو يفتا أدي باسي هجتشو إيغا ربي إسارو يسبودا مو نمتهمو ملسو صدركان كوني هجين ملكان هجين أينتكنا معصيات صغيرة غير كبيرات الفول أجتشونا. والتوبة تصح من كل الذنوب توبان ذنوبهم درايو تاتي كغرتني استثناء قبل جتشونا وهي باقية حتى تطلع الشمس من مغربها
haga gartee aduun dhiyaan baatutti itti fufti jechuu haga qiyaamaan dhiyaatutti jechuudha. Tawbaan balbalti isaa banaadhaa jechuudha. أو تغرغر الروح من في سكرات الموت يوكا قبريتش صدركا دعاء جاي دنيا كان الرادي مساف روحي نساء سكرات يوجيت وقت سنتين قبل ربي سبحانه وتعالى لكن وان سنين درا وقت ما مرة ونجل يكون حق مفر لها قدته بلبلت ربي سبحانه وتعالى ونجل كانت أرقولا بنالا إن صدق في توبته وإن صدق في توبته توبة كان كيستي يو صدق جراتي لقاء أنقر ربي ديبو يو جراتي مالتيا وجين إساك إني هجت سوني قرى حسنات التولكا يا ما في كتب ما في وإن بلغت عنان السماء كثرة ما قدت لفر حق سمع الله قيني يجد يو توبة إساك لقاء وجين إني هجت معصية سنو ربي ميزان حسنات الكاسا في يجد كما ثبت طبعا في القرآن الكريم ومن تاب وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا دوب أكاس ربي سبحانه وتعالى يوسدكي اتأرجه هجي إساء توبة هجي إساء كدور عن هجة سنة اللي قرأ خيئتت حسنات إلا كافية دوب توبة شرطي قبل بليان كين كما بيكمو أول شرطي إساء مع سياسة نرى الكون لمني مال فجت لجد إيه سينو بقى هجت لجد إيه قمدو انتين ما هجت لجد إيه سينو أكا ملك قلبي نساج أبو سدفان مو العزم المؤكد على أن لا يعود إلى الذنب عزيمة مرجو لجتشو مع سياسة نتنديبو جد إيه مرجو يعني وإذا كان الذنب متعلقا بحقوق الإنسان وان خلقي وكتوتاتي حق أنا ما سنكفلوا مظالم سنديبسونا كوني قوتمنان إن شاء الله توبة نساء ربي برتي كجيلمتي ربي نرق إبلا جتشالا نموتين توبة صدركا توبة كانت صدركا أفرقبا تقفان تائب يستقيم على التوبة إلى آخر عمره نمني قرين كربي نسوفك حق آخرات التو توبة كان اتفوف جتشولا وانجلت الليهن ديبئين نفس ما نساتو وانجل كانت تنديبئة جتشا قلبي نساتو واتك اللي هيان يو معصيات ديكو نمن إرنا قلان تاني الدايوتات مالي معصية قده هجت سنة تنديبو جتشا فهذه هي الاستقامة في التوبة استقامة جتشون كان توبة كيستي قد جرين أبتشو وصاحبه هو السابق في الخيرات ما شاء الله السابق في الخيرات جل رب سبحانه بالخيرات جل رب سبحانه وتعالى صدر كائمون ما كان كدبته فمنهم مقتصدون ومنهم سابق بالخيرات كجل إنسان صدر كاساني جري وتسمى هذه التوبة توبة النصوح جتشون كانت توبة النصوح جتشون توبة قرتين نمن توكو إيغا توبته ودو وانجل سنة تنديبئين عمري لسات أمي حق آخر عمري ساتتي وهذه النفس نفس ينتنمو متانسي المطمئنة تاستقامة قبضو جتشون صدر كلمتا warra ka toobaa keessaa nama toobaa deebi'ee gartanii xaa'aa gurguddoo istiqaamaa irratti argate laakiin waqta garii macsiyaa hojjechuun isaa kan oolin beekaa odoo hin ta'in nafseen isaa gartanii hawatamtee yookaan immoo odoo hin beekin walaakinnahu yabtali biha min ghayri an yuqaddim azman al iqdaam odoo murannoo odoo hin ta'in kam itti bu'e uf arguufa waan akkanaa yoo ta'e هذه نفس اللوامة وكلما أتى شيئا منها لام نفسه عدد معصيان الرأرقمتون ددفين مالي فجت جريتين آلة تقرتني نفسي وفي تنوكسة قاف كان نفسي أنتون نفسي لوامة كجر أمتوتو إسيلا وقت مرة وان دليدوك خطأ كان الرتي أف آلتي أف كيكتي كسدفع تجرى أن يتوب ويستقيم مدة ثم تغلب شهواته في بعض الذنوب فيقدم عليها قرين نما قرتي توبتي وقت قبابا توبة سنر تري توبة الشهوان اتلفتي أما اللي كان الرابد ولكن طاعة ربي كان ليفني صلاة وفيكتي في جماعة كان ليفني وترك جملة من الذنوب ذنوب اللي ودما دندو هجته لكن شهوان جزء قريء تغلبت إرى أرقمتي هاتو ملي إرى توبتا فإذا انتهت
ندم لكنه يعد نفسه بالتوبة عن ذلك الذنب نفس تنمو نفس درا تقرتني تدرا لواما تعالى نفس المسؤولة جرمتي وعاقبته نمن أينتكنا odoo xaa'aa hojjetu xaa'aan isaa macsiyarraa isa dhorguu diddee waqta mara gartanii wanjalatti ka kufu yoo ta'e sababaa shahwaa isaatiin namni kuni caaqibaan isaa hin sodaatamaa ka waqta mara gartanii wanjalatti kufu yoo ka ta'u ta'e maaliif jennaan toobaa isaatittuu shakkitu dhufa farubbamaa yamuutu qabla tooba odoo wanjala kanarraa hin toobatin du'uu isaattu malaa مالف جنان ددفئ الرديبو الأبرة ككئ فالعمال بالخواتيم حسن الختام سوء الختام تؤرسو داتا ما يونم أكنا دوبا كوني نفسية مسؤولة جرم تجري كإر ربدا هو نما قرتي توبة توبتي زمان قبابا إسي قباب دو إسي توبة سنة توري معصية سنة أكما جرو تتديبو وهذا أصلا كدراج آلايو قلبين إساتون أمارة بالسوء جرمتي كوني سوء الخاتمة اللي الرسول داتما كوني درمايو توبة نساتو هنسو بمالي قرتي نية عن الراهن ديبني ما دام يستمر على هذه الذنوب والمعاصي صدركا كانت تلالة ما جتشولا رب سبحانه وتعالى من أنقر إسا ديبئي توبة إسا الراكي ولا رب إنها قلو صدركان توبة sadarkaa gartanii namni mujaahadaa uf godhuu fi waqta mara onnee ufii kana ittiin xaaharu ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa godhe keessaa tokko istighfaarri namni gartanii galmee isaa guyyaa qiyaamaa irratti hedduun istighfaara argamte haa gammaduu jedhan waan nama gammachiisu keessaa istighfaara guddisuun gartee yoo amala namaa ta'e arraba namaa irratti immoo namaa laafe ta'e kana wajjinu qalbiin namaa immoo afaanin qofa odoo hin ta'in macsiyarraa deebi'uu hojii namaa kana immoo gartee waqta maraa macsiyaan irratti argamuun isaa shakkamu kana xahaarsuudhaaf karaa ka rabbiin godhe kana irratti dawaama ta'uu nu barbaachisa jechuudha nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa toobaa dhugaa kennee fi karaa isaatirra deebisee macsiyarraa isa qulqulleessee rabbii ofii subhaanahu wa ta'aalaa galmee qulqulluun argu rabbiin nu haa godhu jedha wa ilaa liqaa'i al-aakhar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته